АллахӀан бу хастам, марша догӀийла ийманан хьосте. Кхиорехь даккхийчу гӀалатех ду кӀант кхиор кураллий тӀехь, я и бекхам бан Ӏамош кхиор, я иза сонта долчу Ӏадаташ тӀехь кхиор. Вай берашна чудуьллуш долу гӀиллакх, вайна дитина долу, бусулба динехь кхиорна юкъадогӀуш доцуш, вай ворхӀе дайшкахь дуьйна лелийна ду бохуш вай хьадохьуш долу. Вай дайша лелийнарг шарӀаца догӀуш мел ду, вайна тӀехь ду цуьнан лерам бар. Элчано, Ӏалайхиссалам, хаза гӀиллакхаш дузуш ваийтина ша боху. Делахь вайх цхьаболчара шен кӀант кураллий тӀехь кхиаво, хьо хьенех кӀентан кӀант муьнех ву хьуна бохуш. Хьо хьайна догӀург даккха дезаш ву хьуна, хьайн куьйга хьаэца деза ахь хьайн хьакъ. Юхаваллане ма валлахь, нахана атта хетар ву хьо, кхеравелла эр ду хьуна. Ахь хӀунда тохийтина хьайна хьенехе дуьхьал ца тухуш? Иштта бераш кхиор, цхьаннех ваша а ца веш, массо а шел лахара хеташ, шен тайпа тоьлла хеташ, ша чӀогӀа хеташ. Жим-жима вазвалла волало иза, тӀаккха шайтӀано ша-шех тамаш бойтий, кураллех вузу иза. Оцу балхо вайна телхина тӀаьхье ма кхиайо, дика тӀаьхье ца кхиайо. Цундела вай вешан бераш кхиош царна дӀадала дезаш дерг вайна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дитинарг ду. Ас дитина шуна, шу цунах тасалахь декъала хир долу ши хӀума: Къуръан, суннат. Вай дӀабаханчеран дийцарш, ислам дин даздеш ойбуш далахь, вай вешан бераш цу тӀехь кхиор ду. Ткъа ислам дино дӀадаьккхина, бусулба дин дуьхьал догӀуш долчунна жоп лур дац вай. Массо а шел лахара хетар, тайпанца куралла яр, вовшийн сийсаз цӀераш тахкар, шен тайпанах, тукхамах дозалла дар, и шадерриге а, хьай лераме бусулба нах, ислам дино дӀа ма къастийна. Дала боху Къуръан чохь: «ХӀай нах, шу кхоьллина стагех, зудчух схьа, тайпанашка, къаьмнашка декъна шу, шу вовше довзийта». Цул тӀаьхьа хьакъастадо Дала: «Баккъалла шуьх гӀолехь верг АллахӀан гергахь Делах кхерар чӀогӀа дерг ву». Дала Шех кхоьручарех дойла вай, АллахӀ Ӏалаш дойла шу.